Ja, bitte, mein Bruckerl. Oh Gott, das wollt ich aa noch bauen. Aber da müsst man das da rum ein bissel erhöhen, gell? Wie weit? Um zwei Blöcke. Da man ein bissel auf gleicher Ebene, oder? Schon, gell? Das heißt, die Höhe da. Dann ein bissel nach hinten ziehen und abstufen. Was hast du denn noch? Ein Beiträge hab ich nur. Da bin ich auch fein. Ja, Dreck in Hülle und Fülle. So, passt dir das? Oder mit der vierte Reihe um? Ich glaub, vier sind besser. Und dann eine hab ich. Ball auf drei. Und was sagst du jetzt? Geht besser? Und die, da müsste man dann vielleicht damit so aufhören. Wobei nicht unbedingt. Ich glaub, die kannst du so lassen. Da benötigt ein bisschen mehr Natürlichkeit. Damit die ganz so schlimm auffällt. Hat ein Bayer rumgepfuscht dort. Okay, Mann. Jetzt ist mal besser. Aber wir wollten eigentlich ein paar Ziegel haben. Da, wir brauchen Dreck. Der Dreck da drunten. Ja, pass auf, da hinten hab ich schon mal weggeräumt. Ja, fix. Wie treibt's immer noch rum? Moment, bissel durchschnaufen. Für zwischendurch. Dann geht's wieder. Aber beim Schlamm geht's schnell, gell? Geht gleich fort. Geh Fische aus der Bahn. Der Schlammtaucher kommt. Ja, da hab ich 167. Die 200 mach ich voll. Wenn du unten bleibst. Okay, Mann, 200. Mir reicht. Das bedeutet wieder mal fleißig brennen. Nimm die Kohle her. Geht ein bissel schneller. Ja, pass auf. Acht Öfen Ziegel. Also das wär net gelangt. Hey, Schlamm, wo bist denn? Wenn du eine? Obsidian. Lass ich da. Da sind die Treppchen. Die machst du auch mal. Die muss ich mal ausprobieren. Rezept brauch ich keins, weil ich schon hab. Mein Schnitzel geht los da. Brauch ich noch. Aber Kumpel, mein Basteltisch, der steht wieder draußen. Jetzt wenn ich die da reinstell. Toll Türmchen, ha? Da oben zu. Das is ein Plan. Aha. Da muss unten drunter Block sein. So geht ja nix. Und dazwischen muss was frei sein. Oh Scheiße, wie mach ich das? Oben entlang, das is ein guter Plan. Wahrscheinlich auch nicht, oder? Oder? Wo war denn das? Autumnwood. Hey, Autumnwood, wo bist denn? Stört dich der Balken? Einer nicht, aber zwei. Ja gut, der kann das sei. Oder stell ich die? Dafür brauch ich aa noch Blut. Für meine Öfen. Ja gut, so darf's geh, gell? Stört dich sowas? Wobei, vielleicht weiter zurück. Weil ich brauch noch Blut. Do viere. Un do viere. Meine Öfen einfach daneben. Geht die nicht besser? Ja, ihr Ziegel. Seid ihr schon fertig? Wie passend. Oh, die Pflanze da. Moment. Do her. Do viere Blut. Do fünfe Blut. Bedeutet, die uns vier, oder? Un, Mann, is die besser? Geht mal schon, oder? Drumherum kannst laufen gehen, Blut hast. Passt schon. Glaub ich, geschickter. Weil der Raut hat mich das genervt mit dem Schalter. So, pass auf. Ziegel hab ich. Bedeutet, wir sausen mal um. Ab in den Bunker. Hab ich schon eine Stunde verplempert, ich Depp. Wie schaut's denn aus? Sieht man da meine Veedel? Ja gut. Bei freier Sicht schon, gell? Aber aktuell ein bissel Newel. Bei Newel siehst nix. Und die blaue Eingangshalle. Also eigentlich is das gar nicht der Plan, gell, da oben zu springen. Dabei hab ich doch Treppen. So, pass auf, wie schaut's aus da unten? Moment, das seh ich gleich. Die Frage. Rot oder weiß? Ja gut, bleibt das gleich, oder? Stört das? Nicht, oder? Passt schon. Und mein Dachl, oh Gott. Den, wenn ich schon seh. Da drum hängt ein Lumpi. Wo bist du hinter mir gekommen? Ich sag dir, das wären noch Strapazen. Bitte, hinter. Pass auf, meine Treppchen. Führt da herum. Macht er die scheener. Wobei eigentlich nicht, oder? Denn der Teppich sollt eigentlich durchgehend sei. Aber schaut besser aus. Ja gut, ich weiß noch net. Ich lass emol. Vielleicht wird's ja noch besser. Ja, bitte, wie der mir sagen. Alter, der macht den Gibi fertig. Ja, Lumpi, wart, wenn ich nervig komm. Dann drisch ich di oba. Hey Lumpi, kennt di noch? Du falsche Sau. Geh doch. Alles zwecks Knockstone. Okay, Mann, der Gibi steht. Ah, wer bist du mit so? Oh, Scheiße. Der wird grätlich. Wie komm ich do ummi? Wobei, geht ummi. Bleibt ja gleich. So, ich brauch jetzt meine Holzhackel. Der Woodfloor, was war das? Woodwall. Woodwall und Dächer. Ja gut, geht schon mal los. Haben eh nix. Und damit der Woodwall. Autumn Wood möcht ich durchhauen. Ja gut, ich glaub, die brauchen wir schon. Oh, halt, Rio, ich komm jetzt. Der Sprung. Alter, wie komm ich do ummi? Das war der Obsidian. Gumito tausa. Baikadi sauge, tosa ma. Pass aaf, eerste Reih, tswate Reih. Bedeutet, wenn ich jetzt mol die Blöck awehau, dann bin ich am besten dro. Aber dann sag ich da, eine hundsgemeine Graberei bis do uafi. Un wenn ich en Flachdach gmacht hätt, wär des besser gewesen. Da krieg ich aber net so schöne Balken hin. Ja gut, wenn's hinterher bescheuert ausschaut, dann kann ich's immer noch anpassen. Oh, dort oben, was leicht denn do noch? Der fliegt noch mehr Vieh. Die Kohle. Ich weiß net, des do rum, muss des außerum? Wird wahrscheinlich, oder? Ja, die Kohle do rum. Die nemme mer mit. Hey, Traktor hat er noch en. Pass uff, do is mol en Schädel, okay. Der blinkt grad noch. Was sagt denn, komm ich noch net? Muss, oder? Alter, do wieder uafizimmern. Heter bei em Video. Dauert e bissje. Oder so emol. Wenn ich do noch e Gerüst herbau, hammer des gschickt, oder? Das Gerüst meines Vertrauens. Do mehr Obsidian. Dann grob ich mol e bissje do hinne. So, pass uff, uff der Seit kummt dann widder der Limestone. Ja gut, der braucht noch. So schnell is er net. Sehr fix, ganz unten. Oh Gott, eine Katastrophe, du. So, lass mich hinauf. Un es geht dann do unten rein, oder? Wo der Plan? Wo is der Plan? Muss der Plan sei. Also bumm, langsam nimmt des Form noch. Aa wenn's e bissje dauert. Oh, hier noch. Der braucht immer noch. So schnell war er net. Ja gut, jetzt is er fertig. Genau pünktlich. So, jetzt muss ich widder durchkämpfe, gell? Durch den Plankenstein. Un des war der Kampf seines Lebens, tät ich sage. Ja, is aa fertig. So, dan hamma. Ja gut, da geht er sowieso hin.